Ой, зӕр хорз! Ацы бон дзурдзыстӕм адӕймагӕн хорз зӕрдӕйы хицау уӕвын куыд ахсджиаг у, ууыл. Дам-фамбылаймӕ куыдфӕнды цӕстӕй куы нӕ кӕсай, ӕмӕ дӕ цуры чи и, уымӕн баххуыс кӕнын дӕ зӕрдӕ куы дзура, уӕд ахӕм хъуыддӕгтӕ дуне аивдӕрмӕ рӕсугъддӕр кӕй кӕнынц, ууыл. Кар адӕймагӕй райдайы ӕмӕ сывӕллонӕй фӕуы цыфӕнды афон дӕр ахсджиаг у цӕсгом ма фесафын. Афойнадыл адӕймагӕн баххуыс кӕнын, йӕ къух ын фӕрогдӕр кӕнын, йӕ зӕрдӕ йын барухс кӕнын. Стыр зӕрдӕ нӕ уӕвын куыд ахсджиаг у, уый фӕстаг бонты ноджыдӕр ма иу хатт банкъардтам. Уӕдӕ аизӕр ныхас кӕнӕм адӕймаджы адӕймаг цы кӕны ахӕм хъуыддӕгтыл, ӕмӕ не студийы уазджытӕ сты социалон хъӕппӕристӕн ӕххуысгӕнӕг ӕнӕкоммерцион организаци Арт-Куры лабораторийы специалист Хъалгаты Изаура, стӕй хӕрзаудӕн фонд Доброе сердце-йы разамонӕг Гуыбаты Маринӕ. Уӕ изӕр хорз чызджытӕ! Хорз изӕртӕ цӕуӕд, бузныг кӕй нӕм ӕрбацыдыстут уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, Маринӕ, зонӕм ӕй, дӕ куыст нӕуӕй райдыдтай хӕрзаудӕн фонды Доброе сердце, зӕгъгӕ, уӕд ныр хӕрзаудӕн фонд дӕр нӕма уыди, фӕлӕ дӕ куыст райдыдтай хуымӕтӕг бархионӕй. Ныр уӕд гыццыл къордтӕй схонӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр дӕхи къухты уыди. Абон дӕр дӕ фонд ис дӕхи уӕхсчытыл, фӕлӕ уӕдӕй абонмӕ бирӕ къахдзӕфтӕ скодтай, кӕд рӕстӕг бирӕ нӕ рацыди, уӕддӕр. Ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй стыр социалон проекттӕй схонӕм, ахӕм хъуыддаг бакодтай фарон Челябинскы цы уыди мӕ цы ацыди, уый. Бӕлвырддӕр ма нын радзур, уыцы хорз хабар цы уыди мӕ хорздзинад кӕмӕн ӕрхастай? Уый мах социалон проект нӕ уыди, фӕлӕ уыди Челябинскы. Стыр социалон проект уыдис ӕмӕ йӕ скодтой, бирӕ хицауад дзы уыдис, иумӕ йӕ скодтой. Ӕмӕ международный уыди. Ӕмӕ дзы уыди бирӕ участниктӕ, 80 архайӕг дзы хъуамӕ уыдаид. Уый алы бӕстӕтӕй? Алы бӕстӕтӕй хо. Ӕмӕ дзы 80-ӕй 12 равзӕрстой. Ӕмӕ дзы уыди махӕй, Ирыстонӕй Алина Малдзыгова, уый у двухкратная чемпионка мира по армрестлингу, что у трехкратная чемпионка России, что у чемпионка Европы. 20 фондзмӕ ссӕдз азы бады коляскӕйы аварийы фӕстӕ. Ӕмӕ ну, бирӕтӕ асӕттынц ӕмӕ бирӕтӕ размӕ нал фӕцӕуы сӕ хъуыддаг. Уыцы хорздзинады бацархайыны хъӕппӕрис кӕй уыди, цӕмӕй Челябинскмӕ ацӕуат, уый? Уый йӕм чидӕр радзырдта, йе мбал, уый дӕр инвалидный креслойы бады, Бунина Оля, зӕгъгӕ, пятнадцатикратная чемпионка мира. Мем радзырдта ахӕм йеддӕми проект. Ӕмӕ, дам, дзы ды цӕмӕй, ну, дам зонын, ды дзы рамбулдзынӕ, тыххӕй мӕ хъӕддыхтӕ. Фондз азы йеддӕмӕ нӕма у мӕнӕ чемпионкӕтӕ куыдзынжан уый размӕ тынг йӕхимӕ куыддӕр хъуыста, фӕлӕ уалынмӕ йӕхиуыл фӕхӕцыди ӕмӕ загъта, фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы мӕ цард. Ӕмӕ йӕм ӕрдзырдтой уырдыгӕй мӕ, ну, хуымӕтӕджы арвыста йӕ гӕххӕттӕ. Ӕмӕ 80-ӕй дзы 12 нӕ равзӕрстой ӕмӕ дзы Алинӕ иу. Фӕлӕ ма афтӕ рауади, Маринӕ, цӕмӕ дӕ хынцфарст кӕнын, ды уыдтӕ йемӕ ӕппынӕдзухдӕр. Афтӕ дӕхимӕ уыцы хъӕппӕрис цӕй тыххӕй райстай? Мӕнӕ ёй рацӕй дзырдтон, изӕрӕй мӕм уый размӕ фембӕлдыстӕм иумӕ мӕм кӕугӕ ӕрбадзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы. Йӕ афтӕмӕй афтӕ равзӕрстой ӕмӕ, дам, мӕм пенси йеддӕмӕ ницы и. Цы у мӕ пенси, мӕ мӕ куыдӕй ацӕуон? Фӕндаггаг уырдӕм мӕ фӕстӕмӕ хъӕуы. Дзы уым цӕрынмӕ уый сӕхӕдӕг скодтаиккой. Фӕлӕ йӕ националон зарӕг куы зара, уӕд дзы националон къаба хъӕуы иу хуызы дӕр, иннӕ хуызы дӕр стод, ӕнӕуи дӕр къабатӕ дӕр ис цыдӕр хъуыдис. Уӕд, ну, цӕрын аст бонмӕ ацыдыстӕм. Мӕ хъуыды дӕр ракодтон, йӕ кӕуын куы фехъуыстон Навчын. Алинӕ тыхсгӕ дӕр ма ма кӕртӕккӕ ма иу зӕгъын кӕс, мах куыд акӕндзыстӕм. Мӕ изӕрӕй мӕ страницӕйы ӕвӕрдтон, зӕгъын, афтӕмӕй афтӕ Алинӕ международон, ну, о, ӕппӕтдунейы конкурсы мӕ дзы мах чызг бахауди дыууадӕсы едӕй. Мӕ тагъд-тагъдӕй мӕ иуылдӕр бадзырдтой ӕмӕ загътой, ма тыхс, фӕкӕсдзыстӕм дӕм. Разгӕмттӕ зынаргъ сты зонутӕй, уӕдӕ зарӕг ныффыссын зынаргъ мӕ мӕнӕ Хъалӕгаты Маринӕ чи у, ансамбль Осетия, уый йын йӕхи зарӕг радта. Ӕппындӕр, дам, ма тыхс, зарӕг йеддӕмӕ исты у, мӕ, дам, ӕй азар. Нӕуи зын вӕййы, фӕлӕ йӕ Алинӕйыл скодтам, мӕ азарыди. Уӕдӕ йын разгӕмттӕ дӕр, мӕ чызджы разгӕмттӕ йын хуыйӕгмӕ радтам, мӕ йын сӕ афтӕ скодтой ӕмӕ. Цыбыр ныхасӕй дыууадӕсӕй сызгъӕрин корона сластам. Диссӕгтӕ. Маринер афтӕ рауади, ӕмӕ йын йӕ къух сарӕзтай, афтӕ зӕгъӕн и. Ну, о, адӕм, адӕм, подписчиктӕ. Фӕлӕ хъӕппӕрис та дӕ уыди, уый дӕр дӕ фонды ххуысӕй. Йер афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы стыр егъау социалон проектыл кусыс, уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Мӕ уымӕн йӕ ратӕдзӕн уыди йӕ мӕнӕ ӕсхойӕг хъуыддаг чи у, Иосы цау. Афтӕ зӕгъӕн и, нӕ? Уырдӕм куы ацыдтӕн, мӕ уый куы федтон, уӕд афтӕ зӕгъын, мӕ махмӕ Ирыстоны къаддӕр и ахӕмтӕ, чи ДЦП-имӕ райгуырди, чи ӕнӕбары аварийы бахауди, мӕ мӕ хотӕ цӕмӕй ӕвзӕрдӕр сты. Уӕдӕ Алинӕ спортсменкӕ у, уӕдӕ ӕз ахӕм чызджытӕ зонын, креслойы чи бады ӕмӕ заргӕ кӕнынц, чи музыкӕ фыссы, чи. Мӕ уӕд тагъд-тагъдӕй мӕхицӕн афтӕ мах цӕмӕй ӕвзӕрдӕр стӕм. Мӕ уыцы социалон проектыл акусынмӕ Стыр бузныг ын Пагӕты Фатимӕ, уый режиссер у, мӕ мын тагъд-тагъдӕй положенитӕ скодта, сметӕ дӕр скодта. Ме хъавдыстӕм апрель скӕнын, фӕлӕ йӕ зонут, фӕстӕмӕ та дыккаг волна, ну, гер пандемия мӕ нал нын рауад. Ерӕй кӕнӕм, Хуыцауы фӕндӕй, октябры мӕ мӕм, ну, бирӕ дӕр нӕу, гер Челябинскы сын 43 миллиона уыди уыцы дынджыр проект. Ай та миллион дӕр нӕ уыди мӕ. Сӕн Мӕнӕн радзырдтой уӕлейӕ хицауадӕй цалдӕрӕй ӕмӕ загътой, ма тыхсут, скӕндзыстӕм ӕй, уӕ къух ын сараздзыстӕм, мӕ йӕ скӕндзыстут. Йӕ нысан цы уыдзӕни, стӕй йӕ мидис? Конкурс красоте схонӕм уырыссагау, фӕлӕ уыдзӕн творческий конкурс. Мӕнӕ сын цӕмӕй сӕ зӕрдӕ балхӕнӕм. Ну, раст нӕ уыдзынӕн, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъон, ничи сӕ хъуыды кӕны, куыннӕ сӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ дынджыр хабар гьер Челябинскы куыд уыди, уыдоны сымах куы федтаиккат, мӕхи дыууӕ цӕстӕй йӕ федтон, мӕхӕдӕг ацыдтӕн. Уыдон сӕ репетициты цытӕ кодтой, мӕ дзы кӕцӕй нӕ уыдысты, алыздыгӕйтӕ. Мӕ уыдон цы цин кодтой, мӕ та-иу афтӕ скуыдтой ӕмӕ загътой, дыккаг цард, дам, нын радтой, креслоты стӕм, уый дӕр, дам, нӕ ферох и. Ме ам куы загътам нӕхиуӕттӕн дӕр, уӕд ма мӕм ныр алыздыгӕй дзурынц, кӕд, кӕд фӕлӕуут мӕнӕ гыццыл карантин, ӕндӕр ӕй скӕндзыстӕм. Цыфӕнды зын мын куы ӕй скӕндзыстӕм. Уый хорз хъуыддаг у. Дӕу хуызӕн, Марина, афтӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн, уыдоныл архайынц нӕ уазӕг, мӕнӕ центры минӕвар Хъалгаты Изаура. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, Изаура у социалон хъӕппӕристӕн ӕххуысгӕнӕг ӕнӕкоммерцион организаци Арт-Куры лабораторийы специалисттӕ. Мӕ ма нӕ Изаура уӕд ды дӕр радзур, хорз хъуыддӕгтыл дзурӕм абон, уӕ центр цы кӕны, уый дӕр хорз хъуыддагыл банымайӕни, йӕ сӕйрагдӕр фӕндаг цавӕр у уӕ центрӕн? Цӕуыл ӕмӕ кӕимӕ кусут, уый тыххӕй? Мах, мах кусӕм, мах дӕр ахӕм куыстытӕ кӕнӕм, цӕмӕй уӕззау уавӕры чи и, ахӕм адӕм сӕ хӕдзары ма бадой. Тынг, тынг зын у махӕн дӕр алы бон куы бадай, ӕддӕмӕ куы нӕ цӕуай, уӕд тынг зын у, нӕ? Ӕмӕ иу бон зын у, дыууӕ боны, уыдон та бирӕ азты фӕбадынц, нӕ? Мах ӕртӕ азы кусӕм, цӕмӕй ӕддӕмӕ цӕуой, кӕрӕдзи уыной, цӕмӕй сӕ се нкъарӕнтӕ, сӕ хъуыдытӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Махмӕ бирӕ уӕззӕуттӕ чи дзургӕ нӕ кӕны, чи цӕстӕй нӕ уыны, ӕмӕ сӕ сӕ уды ис цыдӕртӕ, нӕ цыдӕр таланттӕ, ну, таланттӕ ис, ӕмӕ сӕ чи къухӕй ну, арӕхсы, нӕ арӕхсы, нӕ. Ӕмӕ мах ӕххуыс кӕнӕм ахӕмтӕн. Ӕз ныв кӕнын чызгимӕ, Провоторова Настяимӕ дизайн одежды дзаумӕтты дизайн. Хъуыды кӕнут? Йӕ бон нӕу ныв кӕнын, ӕмӕ ӕз йӕ бӕсты ныв кӕнын. Уый дзургӕ кӕны, уый та ныв кӕны. Ахӕмтӕ нын бирӕ и. Чи заргӕ кӕны, чи та, чи та фысгӕ нӕ йӕ бон нӕу, фӕлӕ йӕ уды ис бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йын ӕххуыс кӕнынц, фыссынц. Уый дзургӕ кӕны, мах та Изауы дӕ фыссӕм. ныхасы разӕй бахатыр кӕтӕккӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм, нӕ режиссертӕн нывдисынц йӕ уыцы нывтӕ, уыдон сты уе сфӕлдыстадон къорды нывтӕ, нӕ цытӕ фӕкӕнут, уый. Ӕмӕ зӕгъ-ма, ис уӕм сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕр кары адӕм дӕр, кӕцӕй сты? Раздӕр уыди ӕрмӕст сывӕллӕттӕ. Стӕй иугай-иугай ӕрбацыдысты ну, нӕ зӕгъдзынӕн цал азы сыл цӕуы, это, ну, не очень удобно. Всякие. Алы кары адӕм дӕр уӕм Да. Ӕрӕджы нӕм байгом и кафджыты къорд. Ахӕм нӕма уыди ам, Ирыстоны. Ис нӕм зарджытӕ, ис нӕм компьютеры хъуыддӕгтӕ. Ну, ӕнӕ компьютерӕй ныр ницы цӕуы, нӕ? Цард нӕ цӕуы размӕ. Ӕмӕ ахуыр кӕнынц сӕ зӕрдӕ рухс кӕны, алы, алы занятие дӕр ӕрбацӕуынц. Мит уа, уарӕг, уары, нӕ уары, хур кӕсы, ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕхимӕ гӕсгӕ дӕр, те гӕсгӕ дӕр, сӕхи ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕр сӕ уд рухс кӕны. Уымӕ уый стыр хъуыддаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст бамбӕрстон, Изаура, ома алы къордӕн дӕр, мӕнӕ адӕймаг йӕхи цавӕр къорды бацархайдзынӕн, зӕгъгӕ, йӕхимӕ тыхтӕ кӕм уыны, уыцы къордӕн алкӕмӕн дӕр и хицӕн хъомылгӕнӕгӕй схонӕм ӕви ахуыргӕнӕг? Афтӕ дӕр ис схонӕн, о, хъомылгӕнӕг, специалист ис, О, психолог дӕр нӕм и, психолог. Ер уыцы ахуыртӕ йӕ схонӕм, уыцы сӕ бон куыд арвитынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕм нӕ цал хатты фӕцӕуынц центрмӕ? Бӕлвырд бонтӕ сын и ӕви кӕй куыд фӕнды, афтӕ? Нӕ, иу къуыри иу бон вӕййы, сабаты ӕрбацӕуынц, фӕлӕ фылдӕр нӕ фӕнды. Ну, ну гӕнӕн нын нӕй нырма. Кӕд, кӕд гӕнӕн уа, уӕд алы бон дӕр цӕудзыстӕм. Ныр мах ног бынаты стӕм, ӕмӕ уым нын фылдӕр гӕнӕнтӕ и. Ну, Фондз азы ыл цӕуы, нӕ? Цыппӕрӕм аз цӕуы. Цыппӕрӕм аз. Бирӕ нӕу, нырма хӕрзӕрыгон стут. Марина, ма ды куыд хъуыды кӕныс, Ермына центр байгом кодтой, нӕ? Ды цы проектыл кусдзынӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ авналӕнтӕ, ӕвӕццӕгӕн, размӕ дӕр кӕсыс, цыдӕр уый хуызӕн дзы уыдзӕни? Уыдзӕни, мӕнӕ сын сайтӕн бакастӕн ӕмӕ дзы Плиты Жаннӕ, Тибил, Тыбылты Ира, Алинӕ дӕр уым уыди. Зӕй зонын, уыцы инклюзия дӕр зонын, уырдӕм цӕуынц, мӕм нӕ радзурынц. Тынг хорз проект, тынг дзӕбӕх хабар скодтой адон. Исты алы ахуыргӕнджытӕ дӕр цӕгӕй кафгӕ дӕр кӕнынц, заргӕ дӕр кӕнынц, тынг размӕ сӕ тӕрынц, театр дӕр сӕм и, хуыйгӕ дӕр кӕнынц. О, тынг, тынг хорз хабар сарӕзтой. Тӕккӕ ракурдзынӕн нӕ режиссертӕй, цӕмӕй нын равдисой кафгӕ, кафын сӕ куыд ахуыр кӕнут, е уый дӕр, уый дӕр цымыдисаг у, нӕ? Ӕмӕ нӕ уыцы сӕрмагонд бандӕттыл бадынц, ӕмӕ сӕ афтӕмӕй кафын ахуыр кӕнынц. Тынг цымыдисаг у, хорзӕхӕй мӕнӕ сӕ ӕруынӕм, нӕ? Зӕгъ-ма, ацы къордтӕм цал ӕртӕ йеддӕмӕ не сты, ӕвӕццӕгӕн, кӕд фылдӕр сты? Ныр фылдӕр сты. Раздӕр уыдысты ӕртӕйӕ, ныр та иу фондз, ӕхсӕз. Ма афтӕ вӕййы, ӕмӕ зӕгъӕм, адӕймаг ӕфсӕрмы кӕны, кӕмдӕр йӕхимӕ уыйбӕрц тыхтӕ, ӕвӕццӕгӕн, не нкъары, не ууӕнды, рауайдзӕни, уый куыд вӕййынц уыцы хабӕрттӕ, куыд сӕ раргом кӕнут? Уымӕн ӕмӕ уымӕн сты ӕртӕйӕ ӕфсӕрмы кӕнынц. Фӕлӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ну, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны ӕмӕ уыцы сабат рацыдысты ног адӕм дыууӕйы рацыдысты, слӕууыдысты ӕмӕ ракафыдысты. Нал фсӕрмы кӕнынц, кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийӕн ныфс дӕттынц, афтӕмӕй фылдӕр уыдзыстӕм. Уый цас хорздзинад у, мӕ цы диссаджы хъуыддаг у, нӕ? Дӕ цавӕрдӕр цӕмӕй тӕрсыс, уый сӕрты ахиз, ӕмӕ дӕ къухы цыдӕр ногдзинад бафтыди. Тӕккӕ мӕ фӕнды афӕрсын нӕ режиссерты бастдзинад нын ис уӕ центры мӕ чи цӕуы, йӕ уыдонӕй иуимӕ. Йӕ ном у Дзиццойты Мадонна, мӕ нын цымӕ бастдзинад ис йемӕ? Нырма нын Мадонна ис бастдзинады, уынӕм ӕй афтӕмӕй нӕ. Мадонна, дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? Алло. Цалынмӕ Мадоннаимӕ мах бастдзинад хорз кӕнӕм, уӕдмӕ йӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ Изаура, ды йӕ зӕгъдзынӕ ӕви мӕ бон дӕр зӕгъын у, ӕмӕ дыууынӕм, дыууӕ минӕм азты йӕ ӕнӕниздзинад Мадоннайӕн цавӕрдӕр бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕхӕдӕг ӕй куыд загъта, афтӕ дохтырты аххосы тыххӕй йӕ ӕрбадыны бахъуыди сӕрмагонд креслойы нӕ, нӕ уый уыди мӕнӕ цардархайды алы къабӕзтӕм дӕр йӕхи чи ппӕрста, ахӕм адӕймаг, ахуыргӕнӕгыл сахуыр кодта, уӕдӕ къухӕй дӕр арӕхстджын уыди. Фӕлӕ ныр афтӕ рауади, ӕмӕ бады уыцы сӕрмагонд бандон, стӕй ма йӕ цӕстӕй дӕр Уый фӕстӕ Мӕнӕ фӕнда аныхас кӕнын ацы центры тыххӕй куыд базыдта Мадонна, йӕ уый тыххӕй. Алло, Мадонна, хъусыс нӕ? О, о, хъусын, уе зӕр хорз. Дӕ изӕр хорз, зӕгъдзӕн ма уыимӕ Мадонна йӕхӕдӕг йӕ бабуимӕ сахуыр кодта ирон ӕвзаг, уымӕй размӕ царди Гуырдзыстоны ӕмӕ ирон ӕвзаг нӕ зыдта, фӕлӕ йӕхӕдӕг сахуыр кодта йӕхи хъӕппӕрисӕй, уый дӕр ма дзы йӕ. Ныртӕккӕ Мадонна ис йе нӕниздзинад дзӕбӕх кӕны санаторийы. Раст дзурын алцыдӕр нӕ, Мадонна? Раст дзурыс, о, бузныг. Зӕгъ-ма, мӕнӕн ын Изаур афтӕ зӕгъы, ӕмӕ Ерусы центрмӕ чи цӕуы, уыдон алчидӕр цавӕрдӕр хицӕн къордтӕм цӕуынц, сфӕлдыстадон къордтӕм. Ды та кӕдӕм цӕуыс? Куы бацыдтӕн, уӕд ӕй нӕ зыдтон, кӕдӕм мӕхи кӕдӕм кӕдӕм ацӕуын, уый. Мӕ бирӕ рӕстӕг бахъуыди, цӕмӕй йӕ базонон, цы у мӕн, мӕн цы фӕнды аразын, уый. Мӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ мӕхӕдӕг ӕй бамбӕрстон. Бацамыдтой мын, цы хъӕуы, куыд хъӕуы, кӕдӕм хъӕуы бацӕуын. Мӕ абоны архайын уым, кӕм зарджытӕ, кӕм кафджытӕ, кӕм театры кусын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уӕдӕ тынг сфӕлдыстадон адӕймаг дӕ ӕртӕйырдӕм дӕр кӕд ӕххӕссыс, уӕд нӕ, Мадонна? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, нӕ уый та дӕ цард центрмӕ куы ӕрбацыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, аивта. Фӕлӕ куыд аивта, бӕлвырддӕр ма мын иу радзур. Адӕймаг мын ахӕм зындзинӕдтӕ куы баййафы, уӕд ахӕм уавӕры куы уай, уӕд хӕдзары бады, дӕмӕ рахизын дӕр фсӕрм кӕны адӕмӕй, тӕрсы, мачи йыл фӕхуда, зӕгъгӕ. Мӕ куыддӕр уайӕм, афтӕ сабырӕй бадӕм. Мӕ мӕнӕ адӕмимӕ ныхас кӕнын, уый дӕр нӕм зын кӕсы. Мӕ уырдӕм куы рбацыдтӕн, адӕймаг фӕиддӕр уай, фӕхъӕддыхдӕр уай. Фылдӕрӕй-фылдӕр дӕ фӕнды адӕмимӕ зонгӕ кӕнын, семӕ ныхас кӕнын, ды цы уарзыс мӕ дӕ цы хъуыди дӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты аразын, уыдоныл бацархайай. Ма ноджы ахӕм хъармдзинад куы уыныс адӕмӕй, уӕд дӕ ну, сабатӕй сабатмӕ адӕймаг тырны уыдта цӕуыныл. Уымӕн ӕмӕ дзӕбӕх дзы у. Мадонна, ер демӕ ма куы ныхас кодтам, нӕ уымӕй размӕ, уӕд мын афтӕ загътай диссаджы ныхӕстӕ, ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, ӕз сымахӕй хуыздӕр уынын, зӕгъгӕ. Ер уый цы нысан кӕны? Куыд зоныс, адӕймаг куы уыны, уӕд гӕнӕн и фена адӕймагӕн йӕ цӕсгом куыд у, цы дзаумӕттӕ йыл куыд конд у, рӕсугъд у, цы аразы. Фӕлӕ ӕз ахӕм уавӕры дӕн ӕмӕ махӕн музытӕй гарӕй кӕнын, фӕлӕ ӕз та уынын ӕви сымах цы нӕ уынут, уый зӕрдӕйӕ уынын ӕз адӕмы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. Уый ӕцӕгӕйдӕр ахӕм хъуыддаг у, ӕмӕ йӕ махӕй ӕцӕгӕйдӕр раст дӕ уымӕй, ӕмӕ йӕ мах уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕндзыстӕм, ӕмбаргӕ дӕр ӕй нӕ бакӕндзыстӕм, цалынмӕ нӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ цаутӕ ӕрцӕуа йеуӕдмӕ. Мӕ кӕд афтӕ, мӕ дӕ афтӕ зӕгъыс, ӕз та йӕ уынын ӕмӕ банкъарын, уӕд уый тынг диссаджы миниуӕг у. Мадонна, бузныг дын, Ерма зӕгъ, абон, ӕвӕццӕгӕн, кӕд ӕрцӕудзынӕ Ирыстонмӕ, уый ма нын зӕгъ. Сабаты. Сабаты ӕрцӕудзынӕ. Мӕ уӕд уыциу цыд кӕныс центрмӕ, афтӕ уыдзӕн хъуыддаг? Уымӕн мын афтӕ загътай, тынг ӕнкъард кӕнын, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй центрмӕ ацӕуон. О, стӕй мӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Алы бон нӕ, фӕлӕ арӕх мӕм фӕдзурынц, кӕд ссӕудзынӕ, кӕд ссӕудзынӕ. Так что мӕхӕдӕг дӕр нал лӕууын. Афтӕ зӕгъӕн и, дын уымӕй размӕ, центры размӕ ӕмбӕлттӕ, кӕй ма ныхас кӕнай, ахӕм адӕм нӕ уыди, дӕхӕдӕг дӕр афтӕ зӕгъыс, ӕфсӕрмы-иу кодтон. Ныр уыцы адӕм дзӕвгар фесты фылдӕр? Нӕ, нӕ, куыд зоныс, ӕмбӕлттӕ мын алхатт дӕр уыди, кӕд, кӕд намонд адӕймаг дӕн, Людӕ, уӕддӕр мын ӕмбӕлттӕ бирӕ и, амондджын дӕн уымӕй. Фӕлӕ ис ахӕм рӕстӕг адӕймагӕн ма, кӕцыдӕр рӕстӕг кӕнӕ балтимӕ дӕр нал фӕфӕнды дзурын. Адӕймаг ахӕм алцӕмӕй дӕр куы уай хӕст, йӕ цард дзӕбӕх цӕуы, стӕй ахӕм куы уавӕры куы рхауы, уӕд. Уӕд ӕй ницыуал хъӕуы, никӕй уынын хъӕуы. Мӕ фӕлӕ мын ныр бирӕ ӕмбӕлттӕ центры дарддӕр, фонды дӕр дӕн, быть добру, зӕгъгӕ. Мӕ мын уым дӕр тынг бирӕ ӕмбӕлттӕ и. Ма, ма. Мадонна, бузныг. Зӕгъ-ма, стӕй иу ныхасӕй зӕгъӕм, йер афтӕ куы банымаиккам, ӕмӕ дӕ царды дӕ размӕ цавӕрдӕр нысантӕ вӕрыс, уӕд уый цымӕ цы уаиккой уыцы нысантӕ? Де стырдӕр нысан цы у царды мидӕг? Ӕз ӕй зонын, зындзинӕдтӕ ййафын, ма ӕз ахӕм адӕмы ӕмбарын, чи ййафы зындзинӕдтӕ, мӕ сын цӕмӕй баххуыс кӕнын истӕмӕй, цӕмӕй ахӕм ӕз цы не мбӕрстон ма, ӕз цы нӕ зыдтон, уый цы базыдтон, уый сын баххуыс кӕнын, бамбарын кӕнын, мӕ сын хуыздӕр цӕмӕй уа, ӕнцондӕр уа. Бузныг, бамбӕрстон дӕ, Мадонна. Стыр бузныг абонӕн демӕ бастдзинад кӕй уыди, уый тыххӕй. Дӕ фӕндтӕ иууылдӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ дӕ къухы бафтӕнт. Бузныг. Стыр бузныг, бузныг. Йӕ афтӕ чызджытӕ йӕ царды нысанӕн сӕвӕрдта, цӕмӕй ныртӕккӕ йӕ бынаты чи, уыдонӕн баххуыс кӕна, уый тынг диссаг у. Марина, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕххуыс кӕныс мӕ зӕрдӕмӕ суынгӕг Канд йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, канд уыдонӕн не ххуыс кӕныс, фӕлӕ мӕнӕ царды къуылымпыдзинӕдтӕ чи ййафы, уыдоны дӕр. Тӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын хатыр рекламӕ ма цӕуӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, рӕстӕг дугъон бӕхау згъоры. Абон дзурӕм хорз хъуыддӕгтыл, хуымӕтӕг адӕмӕн пайда чи хӕссы, ахӕм хъӕппӕристыл. Йемӕ ӕрӕджы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ паддзахадон исбонӕн дзуапдӕттӕг федералон агентадмӕ сӕ хъуыды бахастой, цӕмӕй таможняйы цы ӕнӕзакъон дзаумӕттӕ сбӕрӕг кӕнынц, ома конфискаци кӕй скӕнынц, цӕмӕй йӕ уыцы дзаумӕттӕ хӕрзаудӕн фондты дӕттой ӕххуысхъуаг адӕмӕн. Ацы хъуыддаг нӕм тынг рӕстмӕ, тынг хорз фӕкаст ӕмӕ сфӕнд кодтам адӕмон фронты регионалон хайады хъуыддӕгтӕ бӕлвырддӕр базонын. Бастдзинад дын ис ныртӕккӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон организацийы адӕмон фронты регионалон штабы сӕрдар Цӕгӕраты Русланимӕ. Руслан, дӕ изӕр хорз, хъусыс нӕ? О, изӕр хорз, хъусын Озоба. Зӕгъ-ма уӕдӕ, Руслан, ныридӕгӕн бӕрӕг у, уыцы хъӕппӕристӕ бӕлвырдӕй цавӕр, цавӕр уыдзысты, хъуыддаг куыд цӕудзӕни, уый, цавӕр дзаумӕттӕ кӕндзысты, ратдзысты фондтӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Бӕлвырдӕй бӕрӕг цы у? Нырма кӕронмӕ бӕлвырд нӕу, мах радтам курдиат, ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ дзы вӕййы кӕцыдӕртӕ фесӕфынц, иуӕй-иутӕ ӕппындӕр нӕ фӕбӕззынц ӕмӕ цӕмӕй уыдонӕй цы бӕззы ӕмӕ дзы цӕмӕн ис гӕнӕн, уыдон радтой ӕмӕ сӕ пайда скӕной, бынтон сӕ куыд нӕ сафой, афтӕ. Фӕлӕ бынтон кӕронмӕ бӕлвырдгонд нӕма у, тӕккӕ йыл бакусдзысты ӕмӕ уӕд бӕрӕг уыдзӕни, кӕцыдӕр халсартӕ цӕмӕндӕрты нӕуи дӕр нӕ уыдзӕни гӕнӕн, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ уӕлӕдарӕс, цыдӕр ӕндӕр дзаумӕттӕ, кӕцытӕн ис фадат, цӕмӕй сӕ спайда кӕной ӕмӕ уыдоныл бакусдзыстӕм бӕлвырдӕй, цӕмӕй пайда кӕной, фӕлӕ мын афтӕ сӕ куыд нӕ сафой, уый. Мӕ рӕстӕг бӕлвырд у, дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ махмӕ бадынц хӕрзаудӕн фондты минӕвӕрттӕ. Куыд уыдзӕни уыцы дзаумӕттӕ фондтӕн куыд дӕтдзысты, уыцы системӕ нырма бӕрӕггонд у ӕви йыл кусгӕ кӕндзысты? Нӕ, нырма кӕронмӕ бӕлвырдгонд нӕу, тӕккӕ йыл бакусдзысты, фыццаджыдӕр равзардзысты, цавӕр дзаумӕттӕ ис раттӕм, уый тыххӕй ма мӕнӕ кӕй федтам пъамидор, фӕткъуытӕ, цыдӕртӕ, уыдон санкцион сты ӕмӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ никуыдӕй бахаудзӕни уыцы рӕнхъы, фӕлӕ дзы ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ санкциты бын не сты, фӕлӕ сӕ нӕуи чидӕртӕ ӕрбаласынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй нӕ, ӕмӕ уым фылдӕр уыдонӕй пайда кӕндзыстӕм. Фӕлӕ нырма кӕронмӕ бӕлвырдгонд нӕу хорз хъуыды у, фӕлӕ йыл акусын, цӕмӕй пайда дзы скӕнӕм, ууыл. Уыцы хъуыддаг ӕппӕт регионты дӕр цӕудзӕни? О, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕппӕт регионты дӕр цӕудзӕни. Таможнӕтӕй алы регионмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы таможнӕйонӕй нӕ цӕудзӕн, фӕлӕ куыддӕр сӕ иу ран сӕмбырд кӕндзысты, ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ Уӕрӕсе апарахат кӕндзысты, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ кӕцыдӕр стыр регионтӕ, Дальний Востокӕй, ӕвӕццӕгӕн, Мӕскуымӕ нӕ ласдзысты, уый тыххӕй ӕмӕ уый пайда нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм стыр регионтӕ сӕ куыддӕр хицӕнӕй ӕмбырд кӕндзысты. Фӕлӕ кӕронмӕ нӕма зонӕм. Руслан, ӕхсызгон нын уыди науйы уыцы хабар фехъусын ам ацы студийӕ, кӕд бӕлвырд бӕрӕг хъуыддӕгтӕ нӕма сты бӕрӕггондӕй, уӕддӕр Иосы дзаумӕттӕ ныртӕккӕ пырх кӕй нал кӕндзысты, сафгӕ сӕ кӕй нал кӕндзысты, уыртӕ сӕ федта машинӕты ӕмӕ тракторты бын кӕй нал цъӕл кӕндзысты, фӕлӕ уӕддӕр цавӕрдӕр дзаумӕттӕ ӕххуысхъуаг адӕмӕн кӕй дӕтдзысты, уый тыххӕй мӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ Цӕгат Ирыстон дӕр ацы проекты ӕмӕ ацы хъуыддаджы фыццагдӕр кӕй уыдзӕн йеуыл. Бузныг, демӕ нын бастдзинад кӕй уыди, уый тыххӕй рӕстӕг нын уыйбӕрц дӕр фаг нӕй, мӕ ныртӕккӕ рахизӕм уӕд, кӕд нын бар дӕттыс, уӕд иннӕ хабӕрттӕм. Бузныг, бузныг. Бузныг, Руслан. Фехъуыстам чызджытӕ нӕ. Ер цы хъуыддаг сымах уымӕй размӕ фехъуыстат? Мӕ хӕрзрӕджы фӕзынди уыцы информаци. Марина, ӕрдӕбон куыд дзырдтам, афтӕмӕй канд ахӕм ӕххуыс нӕ кӕныс, уымӕн зӕгъӕм, Мӕлдзыгаты чызгимӕ ацыдтӕ, фӕлӕ ма адӕмӕн ды адӕм ифтонг кӕныс кӕм дзаумӕттӕй, хӕринагӕй дӕр нӕ режиссертӕй ракурдзӕн ныртӕккӕ уыцы видеоӕрмӕг дӕр фенӕм, равдисӕм, мӕ уый куыд цӕуа ӕмӕ куыд ӕвдисӕм, афтӕ демӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм. Къуыри, нӕ, рӕдийын, мӕй дыууӕ хатты саразыс сӕрмагонд акцитӕ горӕты. Бӕлвырддӕр ма уӕд уый тыххӕй радзур, адӕм фылдӕр цы хъуаг вӕййынц, цавӕр курдиӕттӕ сӕм вӕййы дӕумӕ, сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц сӕ курдиӕттимӕ куыд вӕййы? Цыбырӕй йӕ зӕгъон, дӕлӕ уым бӕрӕг у, цыбырӕй йӕ зӕгъон, йе раздӕр кӕд-иу уӕддӕр фондз азы размӕ дӕр-иу тынг бирӕ дзаумӕттӕ уыди, фӕлӕ фыццаг хатт уыцы акци скодтон мӕнӕ фароны 20-е годы, ӕвӕццӕгӕн уалдзӕджы. Ну, дзырдтон ма йӕ, зилын мӕхицӕн ӕрбадзырдтой, уымӕн ӕмӕ дзаумӕттӕй, мӕнӕ мӕм дзабыртӕй, мӕнӕ хӕринаг ратдзынӕн, мӕнӕ мӕ сыл разил-базил кӕндзӕн уыди. Мӕ бон афтӕ зӕгъын, ама мӕ иу хатт кӕнон уыцы акци, мӕ адӕм сӕхӕдӕг хӕсдзысты, зӕгъгӕ. Мӕ тынг хорз рауади. Уӕд-иу мӕ иу хатт кодтам, фарон, ӕрвӕццӕгӕн-иу авдаст хатт скодтам иу хатт, фӕлӕ нӕ фаг кӕны. Уӕддӕр-иу газель байдзаги мӕймӕ, дыууӕ газели-иу байдзаг. Ныр дыууӕ къуыримӕ дыууӕ газели байдзаг вӕййы. Ой, уыцы дзаумӕттӕ иууылдӕр адӕм ахӕссынц. Уыды сӕ цы мӕнӕ фӕстаг мын уыди ӕртыккаг августы уыдис. Наа. Ирен ахъуыды кӕн фӕстаг дыууӕ къуырийы размӕ. Мӕнӕм дзы иу дзаума дӕр нал и. Дыууӕ къуырийы дӕргъы та ма мӕ Лагирӕй мӕ дӕлӕр дон тетте кӕй фӕластой, уыдон знон Чиколамӕ арвыстон газеле тӕккӕ дзагӕй. Ернӕм иннӕ бон та уыдзӕни акци. Ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг мӕм дзырдтой адӕммӕ. Сабаты та нын уыдзӕни Олимпийский паркы, йом рахизыздгӕй газель лӕудзӕни. Ӕмӕ мӕм куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ йӕ зонын, дыууӕ машинӕйы та дзы уыдзӕни. Алы здыгӕй дӕр мӕм йедтӕ сӕхӕдӕг ӕрбадзурынц, мӕнӕ ЧП-тӕ, алы йедтӕ, новостной пабликтӕ мӕ. Уыдон объявленитӕ раттынц ӕмӕ Мӕнӕн сбирӕ вӕййынц афтӕмӕй. Ома, ир афтӕ зӕгъӕнимӕ ма мӕнӕ адӕмон фронт цы проектыл кусы, уый та ма уын уымӕй хуыздӕр фӕуыдзӕни. Уӕдӕ, уӕдӕ. Зиу загътон, дыууӕ газели сфӕкӕндзынӕн, нӕ уӕ бауырндзӕни. Иу бон хъуамӕ сисон, мӕнӕ документальный фильмы хуызӕнӕй исынц. Ӕртӕ бонмӕ мӕм иунӕг дзаума дӕр нал вӕййы. Фӕлӕ ма йӕ зӕгъын, ерӕй афтӕ дӕр зӕгъон. Рауайы афтӕ, иуӕй-иу хатт дзы ӕвзӕр дзаумӕттӕ дӕр вӕййы. Ну, никӕуыл худын. Йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ сӕ хӕссы. Ӕмӕ дзы цӕмӕй адӕмӕн сӕхи мӕгуырдзинад дӕр фаг у, ӕмӕ цӕмӕй сын ӕвзӕр дзаумӕттӕ ма радтон, уый тыххӕй сӕ мӕхӕдӕг мӕнӕ мӕ сыхӕгтимӕ, стыр бузныг мӕ сыхӕгтӕн, ме мбӕлттӕн, мӕ иу астӕй фарастӕй абадӕм, мӕ сӕр калӕм сумкӕйы, мӕ ӕвзӕртӕ чи вӕййынц, чъизитӕ, сыхтытӕ, уыдӕттӕ акалӕм, мӕ фӕстӕмӕ самайӕм. Мӕ еу дыууӕртӕ бон куы фӕвӕййӕм, еудӕттод ӕрбацӕуынц. Нӕ уӕ бауырндзӕни, дыууӕ газели дзаг дзаумӕттӕ ӕртӕ бонмӕ нал вӕййы. Алы районтӕй уым цӕуынц? Алы районтӕй. Ермын Чиколайы пункт, Змейкӕйы дӕр скодтам пункт, Емаусы дӕр пункт. Ода Лагирӕй, Суадагӕй, Ӕрдонӕй, Хӕтӕлдонӕй, хъуыды дӕр сӕ нал кӕнын. Алыздыгӕй. О, Изаура, уӕд ма дӕу дӕр афӕрсон. Ӕрдӕбон дзырдтам, зӕгъӕм, Марина кӕмӕн ӕххуыс кӕны, уыдон сты ӕппӕт районтӕй дӕр республикӕйы, кӕм нӕ балӕууы, иу ахӕм нӕй, хохы дӕр, хохы дӕр ма вӕййы. Фӕлӕ ма зӕгъ, Изаура, сымахӕн та уӕ центрмӕ кӕцӕйты цӕуынц? Дзӕуджыхъӕуккӕгтӕ сты уыдон дӕр алы районтӕй? Уыдон дӕр махмӕ дӕр цӕуынц алы районтӕй. Кӕрӕдзийӕн дзырдтой, ӕмӕ ныр цӕу Октябрьская дӕр. Фӕлӕ, ну, сайгӕ нӕ кӕндзынӕн, ӕппӕт дӕр сӕ нӕ зонын. Нагирӕй, Октябрьская. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын у уый, ӕмӕ сын змӕлын, змӕлын дӕр, транспорты дӕр бацӕуын сын зын кӕй у, тыххӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр сты. Тынг зын у. Уыди цыдӕр такси инвалидтӕн. Фӕлӕ хорз нӕу, ӕппындӕр нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ нӕ фӕнды нӕхи транспорт. Ома шофыртӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусынц? Нӕ дӕ фӕнды уый тыххӕй дзурын? Ерма хицӕн ныхасаккаг у, фӕлӕ нын рӕстӕг нал и, хъыгагӕн, Изаура, цӕуыл аныхас кӕндзыстӕм, ууыл та, ӕвӕццӕгӕн, чысыл фӕстӕдӕр адзурдзыстӕм. Ермана ӕрдӕбонӕй райдыдта дзурын, ома такси уыди амалхъомдзинад ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмы ӕмархайд. Хицӕн ныхас аккаг у, ӕмӕ мын дзырд раттут, кӕй нӕм ӕрбацӕудзыстут иууылдӕр аныхас кӕныны тыххӕй. Уӕ куыст куыд аразут, уый тыххӕй. Абон уын ӕз зӕгъын, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Хорз хъуыддаг кӕнут, адӕмӕн хорздзинад хӕссут ӕмӕ уӕ ӕххуыс уӕ ӕххуысы къухмӕ къух макуы бамӕгуыр уӕд. Бузныг уын. Арӕх афтӕ фехъусӕн вӕййы, ома хорздзинад чи кӕны, уый йӕ хъуамӕ ӕнӕдзургӕйӕ кӕна. Раст у уыцы хъуыды, фӕлӕ нырыккон царды ӕвзӕрдзинадмӕ ӕнаккаг хъуыддӕгтӕ ӕвдисыныл афтӕ тынг фӕхӕлоф кӕнӕм, ӕмӕ хорздзинад нал разыны, фесӕфы чъизи цауты цады. Афтӕмӕй та адӕймагӕн ӕхцондзинад хӕссынц рӕсугъд ӕмӕ аив фӕндтӕ. Ӕмӕ цӕмӕй тар тыхты уацармӕ бахауӕм, уый тыххӕй дзурын ӕмӕ ӕвдисын хъӕуы раппӕлинаг адӕмы тыххӕй дӕр. Ахӕм ӕрыгон нӕлгоймагимӕ фембӕлдыстӕм мах ацы студийы чысыл раздӕр. Цалдӕр боны размӕ ӕрыгон хъӕппӕрисджын адӕймаг у Таучелаты Батрадз. Комкоммӕ эфиры йӕ бон эфирмӕ йӕ бон ӕрбацӕуын кӕй нӕ баци, уый тыххӕй йемӕ развӕлгъау аныхас кодтам. Батрадзы ном социалон хызты апарахат хохы фыййагдоны, стӕй Уӕллаг Мызуры бандӕттӕ кӕй сарӕзта, уымӕй. Ӕцӕгӕн ӕй бирӕтӕ ӕрхъуыды кодтат. Чи никуы рцыд, ахӕм хъуыддаг бакодта, зӕгъгӕ, нӕ дзурӕм, фӕлӕ бӕлвырд у, адӕмӕн циндзинад кӕй рхаста, уый. Цы рауад нӕ ныхасӕй, уымӕ бакӕсӕм. Махӕн та уӕдӕ не студийы уазӕг у ӕфсӕддон, паддзахадон службӕгӕнӕг Таучелаты Батрадз. Батрадз, дӕ изӕр хорз. Де изӕр хорз. Батрадз, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды дӕхӕдӕг дӕ дзӕуджыхъӕуккаг лӕппу, раст зӕгъын нӕ, фӕлӕ бандон сӕвӕрынмӕ саразын та сфӕнд кодтай Фыййагдоны. Цӕмӕн афтӕ? Фӕстаг рӕстӕджы Фыййагдон арӕх вӕййын. Отпускы дӕн ерынтӕккӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕхӕдӕг дӕн Таучелат ӕмӕ Таучелатӕ Куырттаты комӕй рахизгӕ мыггаг у. Мӕ мӕ тынг фӕндыдис мӕхи мӕхи номӕй исты саразын уыцы ран. Мӕ Зӕндзӕбандон саразон, тынг рӕсугъд ран равзӕрстон, смотровая площадка, зӕгъгӕ. Мӕ балхӕдтон материал, краскӕтӕй цыдӕриддӕр мӕ нӕ хъуыдис, уыдон балхӕдтон. Мӕ сарӕзтон бандон. Ома нӕ уый ссыдтӕ, ома хохрӕбынтӕм ӕркӕстытӕ кодтай ӕмӕ снысан кодтай мӕнӕ йӕм уыдзӕн бандон, зӕгъгӕ. Куырттаты комы. Иунӕгӕй йыл архайдтай? О, иунӕгӕй. Мӕ дын уӕд дӕ къамтӕ та чи иста? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг? Селфи, зӕгъгӕ. Ага, бамбӕрстон. Тӕккӕ уӕд, Батрадз, бакӕсӕм уал уыцы ӕрмӕгмӕ, куыд ӕй арӕзтай, уый, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕй равдисӕм. Уӕвгӕ чидӕртӕ йӕ федта гӕнӕнимӕ интернеты, Фӕлӕ йӕм бакӕсӕм, фӕстӕ-фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. афтӕ, Батрадз, дӕ куыст дын мах иу минут дӕргъы равдыстам, ды та йыл цас фӕкуыстай? Иу бон, дыууӕ боны? Дӕс сахатӕй, ну, иу авд сахатмӕ. Ома иу бон аххӕссыдтӕ иу бонмӕ. Зӕгъ-ма, ӕнхъӕлудтӕ ӕмӕ уыйбӕрц адӕм фысдзысты, уыйбӕрц адӕм бакӕсдзысты уыцы видеоӕрмӕгмӕ социалон хызты? Бӕргӕ хъуыды кодтон афтӕ. Фендзысты. Ӕмӕ йӕ фылдӕр уый тыххӕй сарӕзтай, цӕмӕй дын адӕм зӕгъой, мӕнӕ ма кӕс цы хорз лӕппуйы. Нӕ, мӕ зӕрдӕ афтӕ загъта, ӕмӕ адӕм цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ къамтӕ уым исой, рӕсугъд ныв уыной Куырттаты комы ныв. Батрадз, ӕрдӕбон афтӕ загътай, мын ныртӕккӕ дӕ отпусчы нӕ. Радзур ма мын ӕй, дӕ хорзӕхӕй, цавӕр дӕсныйад равзӕрстай, ныртӕккӕ цавӕр куыстыл лӕудтӕ ӕмӕ цавӕр куыстыл хӕст дӕ, уый тыххӕй ма нын радзур. Бацыдтӕн ӕфсӕддон училищемӕ мах Дзӕуджыхъӕуы. 2011 азӕй бахгӕдтой мӕ ма арвыстой Сыбырмӕ. Уым ахуыр фӕдӕн сырх дипломыл. Мӕ мӕхӕдӕг бынат кӕм кусон, уый равзӕрстон Цӕцӕны. Фӕндыдис мӕ райдайӕн горячий точкӕ, зӕгъгӕ, уыцы бынатӕй мӕ фӕндыдис райдайӕн мӕ фидгӕ дӕр дзы фылдӕр кӕнынц. Дарддӕр дӕр ӕфсӕддоны куыст ахӕццӕ кӕнынмӕ хъавыс? О, нырма уал у. Цы у ӕппӕты зындӕр ӕфсӕддоны царды? Дисциплинӕ, зӕгъгӕ. Цавӕр адӕмыхӕттытӕ ма дзы ис? Ӕмӕ уыдонӕй, ды куыд зӕгъыс, дисциплинӕ, нӕ хидарыны уаг ӕппӕты хуыздӕр кӕм ӕвӕрд у? Цӕцӕнмӕ, дагестайнаг адӕммӕ, ма махуӕттӕ махуӕттӕ дӕр. Дӕ социалон хызты ныффыстай дыккаг номӕн афтӕ равзӕрстай, ома курсантӕй инӕлармӕ. Уый цы нысан кӕны? Цӕмӕ ныффыстай афтӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕ ныфс хӕссы ацы царды, цӕмӕй суон инӕлар. Зонӕм ӕй, хъомыл кӕныс дыууӕ сабийы дӕ бинойнагимӕ. Лӕппу мӕ чызг. Дӕ царды стыр бынат ахсы дӕ фыд, дӕ ныййарӕг фыд. Цы дын бацамыдта царды мидӕг? Мӕ фыд мӕ зӕрдӕимӕ алхатт дӕр уым баззайдзӕнис мӕ алхатт дӕр уымыл хъуыды кӕнын мӕ фыдыл мӕ мӕ царды бацамыдта хъуамӕ адӕймагӕй уа алчидӕр мӕ хорздзинӕдтӕ араза алы адӕймаг дӕр хорздзинӕдтӕ хъуамӕ араза. Уый дӕ уый ахуыр кодта уыдӕттыл? Йӕ цавӕр ныхӕстӕй ныр хъуыды кӕныс ӕппӕт арӕхдӕр? Алкӕмӕн дӕр хъуамӕ хъарм зӕрдӕ уа, мӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕна алкӕмӕн дӕр. Мӕ Хуыцау уый уыны, мӕ райсомы бон дын ӕххуыс кӕндзӕнис дӕс хатты фылдӕр. Ӕцӕг ам зӕгъын ӕмбӕлы, мӕ ныртӕккӕ уе хсӕн нал и уӕ фыд. Йе цӕг дунемӕ ацыди. Йе ртӕ раздӕхӕм уӕд нӕ бандонмӕ, фыййагдоны кӕй сӕвӕрдтай, уый. Афтӕ загътай, мӕ ма дзы цыдӕр бакусинӕгтӕ ис, зӕгъгӕ. Куыстытӕ фесты ӕппӕтдӕр? Бандон лакӕй ма хъуамӕ скӕнон. Райсом ацӕудзӕн мӕ лакӕй бамбӕрздзӕн. Ага. Мӕнӕ уый абӕрӕг иу кӕндзӕн ӕви куыд уыдзӕни хабар? Уӕдӕ Ома цыдӕр дзы асасти, нӕ асасти? Скӕндзӕн, кӕсгӕ йӕм кӕндзӕн, уӕдӕ. Ну, фыццаджыдӕр, адӕмы мӕ фӕнды ракурын, цӕмӕй дзы цӕмӕй йӕм кӕсой, гӕххӕттӕ дзы ма цӕмӕй уадзой, цӕмӕй дзы ма фыссой бандоныл. Мӕ куыд рӕсугъдӕй у ерын, цӕмӕй райсом бон дӕр афтӕ куыд фӕлӕууа, мӕ цӕстытӕ куыд цин кӕна, афтӕ. Стыр бузныг. Ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ Ирыстоны фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, уый уын зӕгъы не ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕ. Сымахӕн та уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уыди ӕфсӕддон, паддзахадон службӕгӕнӕг Таучелаты Батрадз. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Изӕры рад». Ныртӕккӕ цы ӕрмӕгмӕ бакастыстӕм, уый ма иу хатт ын зӕгъдзынӕн, уый уыди развӕлгъау кӕй ныффыстам, йӕ ахӕм ӕрмӕг. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ архайӕгӕн Таучелты Батрадзӕн Йӕ бон не сси комкоммӕ фермӕ ӕрбацӕуын, ӕндӕр ӕй абон дӕр ӕрбахуыдтаиккам. Ӕрӕджы ма Батрадз йе мбӕлттимӕ хохы ныффидар кодта, кӕцы коммӕ ӕмӕ горӕтмӕ кӕцырдӕм цӕугӕ у, уый ӕвдисӕг нысантӕ дӕр. Пълан кӕны бандӕттыл ныффидар кӕнын фӕйнӕджытӕ ӕмдзӕвгӕты тексттимӕ иронау. Цы дзы рауайдзӕн, уый дӕр фендзыстӕм. Ныр та уал уӕ ӕз зонгӕ кӕнын нӕ иннӕ уазджытимӕ. Уыдоны дӕр хӕрзгӕнджытӕ рахонӕн и, цӕй мидӕг ис сӕ хорз хъуыддӕгты мидис, уый та нын радзурдзысты сӕхӕдӕг. Ӕмӕ сты Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды регионалон хайады раздзог Цӕллагкаты Алла, стӕй организацийы уӕнг Хуытъиты Тамила. Тамила раст загътон, нӕ? Хуытъиты Тамила. Зӕгъут-ма, уӕхӕдӕг абон иугӕр хорздзинадыл дзурӕм, хорз хъуыддӕгтыл, уӕхӕдӕг цавӕр хорз хъуыддӕгтӕ бакодтат мӕнӕ скъолайы нӕуӕвгӕй нӕ архайгӕйӕ, Цавӕр хорз хъуыддӕгтӕ бакодтат, йе та федтат, йе та ӕвдисӕнтӕ уыдыстут уӕхӕдӕг? Ӕнӕмӕнгӕй ацы афон дӕр ӕххуыс кӕнӕм сывӕллӕттӕн. Мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ сӕ сывӕллӕтты кӕцытӕн нӕ бон у сымбырд кӕнын скъоламӕ, мах сын ӕххуыс кӕнӕм. Августы спонсортӕ агурӕм ӕмӕ скъоламӕ цы фӕхъӕуы, уыдон сымбырд кӕндзыстӕм ӕмӕ сӕ мадӕлтӕм ӕмӕ фыдӕлтӕн ратдзыстӕм. Мӕ спонсортӕ куыд фӕагурут, уӕхӕдӕг фӕзилут? О, уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй дуканитӕм фӕцӕуӕм, кӕнӕ та исчи нӕ куы базона, мӕнӕ афтӕ фӕкӕнӕм. Ӕрбадзурынц, зӕгъынц, мӕнӕ нӕм уый нӕ бон нын ӕй раттын у. Нӕхӕдӕг дӕр фӕцӕуӕм дуканитӕм, фӕфӕрсӕм, цы сӕм и, сӕ бон раттын цы у, ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй алы дукани дӕр нын уӕвгӕй ратты. Цы хорз у, Ерома адӕм сымах курдиатмӕ нӕзивӕгӕй уын дзуапп раттынц, нӕ? Дуканиты дӕр? Уӕдӕ уый тыххӕй мӕ ӕмбарынц, исты сывӕллонӕн кӕй ӕххуыс кӕндзысты ӕцӕгӕй дӕр уый. Чызджытӕ, мӕ махмӕ не студимӕ ӕрбацыдыстут сӕрмагонд дзаумӕтты, нӕ? Дуканитӕм дӕр афтӕ бацӕут? Уӕдӕ цӕмӕй нӕ зоной писмотимӕ дӕр. Ага. Мӕ ӕвӕццӕгӕн бирӕтӕ базонынц ныртӕккӕ иугӕр мын ацы ӕртӕхуызон ӕддаг жилеттӕ сӕ схонӕм нӕ, уырыссагау дӕр, иронау дӕр афтӕ у. Ӕмӕ афтӕмӕй уӕ базонынц. Бирӕтӕ уӕ зонынц ныридӕгӕн скъолайы стут уый сӕрмагонд скъолайы? Ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстон нӕ зоны. Хуссар Ирыстон, ви Цӕгат Ирыстоны, ви ма Хуссар Ирыстоны дӕр. Афтӕ уай. Уым дӕр. Тамила, ды та нын цавӕр хорз хъуыддаджы тыххӕй радзурдзынӕ? Алла нын радзырдта уӕ акцийы тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕг тынг бирӕ уынын интернеты дӕр ӕмӕ мӕхи цӕстӕй дӕр адӕмӕн тынг ӕххуыс кӕнынц волонтертӕ дӕр ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр. Ома, ер те искуы куы фенынц зӕронд адӕймаджы кӕнӕ та сывӕллоны, уӕд сын ӕххуыс кӕнынц, цӕмӕй сӕ бон у, уымӕй. А фӕстаг тынг рапарахат и, зӕгъӕм, интернеты дӕр канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ алы рӕтты, дунейы дӕр ма адӕм сисынц сӕрмагонд видео ӕрмӕджытӕ кӕмӕндӕр баххуыс кӕныны тыххӕй, кӕйдӕр хорздзинад ракӕндзӕн ӕви нӕ, уый ракъахыны тыххӕй нӕ, цӕмӕй адӕм базоной. Сымах ахӕм видеоӕрмӕджытыл кусынмӕ хъавут, уый дӕр цымыдисаг у, ахӕм сфӕлдыстадон куыст. Нырма нӕ хъуыдыйы нӕ уыди, фӕлӕ бавзардзыстӕм цӕуыннӕ. Нӕ уый гӕнӕнимӕ у пъланты уый уӕвгӕ дӕр нӕй? Нӕ активисттӕ искӕм ӕддейы куы фенынц адӕймагы, ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы бакӕнын, махӕн зӕгъынц, дзаумӕттӕ йын хъӕуы раттын, мах дӕр сӕмбырд кӕнӕм иууылдӕр ӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм уыцы адӕймагӕн. Куыд ӕм кӕсы, фӕстаг рӕстӕг йе афтӕ кӕрӕдзийӕн ныххуыс кӕныны хъуыддаг тыхджындӕр фӕци, лӕмӕгъдӕр фӕци, раздӕр хъуыди, нӕ хъуыди, куыд у сымахмӕ гӕсгӕ хъуыддаг? Сывӕллӕттӕ йе рбазыдтой, алкӕмӕн дӕр ӕххуыс кӕнын кӕй хъӕуы. Дӕхӕдӕг куы нӕ раздӕр нӕ зыдтой? Зыдтой, фӕлӕ сывӕллӕттӕ ер ахӕмтӕ нал сты, раздӕр цавӕртӕ уыдысты. Раздӕр цавӕр уыдысты? Дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ ер дӕр зонынц ӕй, ды куы нӕ ӕххуыс кӕнай, уӕд ничи ӕххуыс кӕндзӕн. Ӕмӕ алчидӕр ӕмбары, дзӕбӕх кӕй у ӕххуыс кӕнын адӕмӕн, уый. Ер хӕрзӕрӕджы иугӕр сывӕллӕттӕм рахызтыстӕм, уӕд бӕлвырдӕй, уӕд ӕрӕджы сымах сарӕзтат акци. Мӕнӕ уӕ абон тынгдӕр кӕй фӕхуыдтам йӕ уыцы акци, мӕнӕн ӕй уӕ хорзӕхӕй уӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзурут, цавӕр акци у, уӕвгӕ йӕ ном хуыйны «Кӕртыты хъӕзтытӕ», цӕй мидӕги йӕ мидис ӕмӕ йӕ хорздзинад та уӕд цӕй мидӕги? Ацы акци «Кӕртыты хъӕзтӕ» фӕкӕнӕм горӕты комитетимӕ. Ӕххуыс нын фӕкӕнынц, сывӕллӕттимӕ фӕхъазӕм кӕртыты пуртитӕй, ахӕм хъӕзтӕ хъуыды кӕнын кӕм хъӕуы, уый. Мадӕлтӕ кӕнӕ та фыдӕлтӕ куы базонынц, мах ахӕм хъӕзтӕ фӕкӕнӕм, уӕд ӕрбадзурынц, искӕм нӕ ссарынц, мӕ фӕдзурынц, мӕнӕ уырдӕм-уырдӕм ӕрбацӕут, мӕ нӕ сывӕллӕттимӕ ахъазут. Тамила, куыд дӕм кӕсы, цӕмӕ бахъуыди ныййарджыты сымах агурын, ӕрбацӕут ма нын нӕ сывӕллӕттимӕ ахъазут? Нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг рӕстӕджы сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы сывӕллӕттӕ фылдӕр сӕ телефонты сӕ рӕстӕг ӕрвитынц ӕмӕ ӕддейы нӕ хъазынц. Куы рацӕуынц ӕддӕмӕ, уӕддӕр сӕ телефонты фӕбадынц ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ дзургӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мадӕлтӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уый, ӕмӕ мах мах сын ӕххуыс кӕнӕм. Сӕхи бон семӕ хъазын нӕу ӕмӕ сымахмӕ фӕдзурынц ӕххуысмӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, о. Сӕхи куыстыты мидӕг вӕййынц ӕмӕ мах сын ӕххуыс кӕнӕм. Ерманы ныртӕккӕ уынӕм нӕ телевизорты, нӕ хъӕзтытӕ куыд цӕуынц, уый. Уӕхӕдӕг фӕкӕсут, цымӕ фӕхъахъхъӕнут сывӕллӕтты, исчи ма дзыппыдаргӕ телефонтӕй уӕд фӕпайда кӕны? Иу сывӕллон дӕр нырма федтам, цӕмӕй мах раз телефоны бада. Алчидӕр ӕрбацӕуынмӕ хъазын райдайы. Ацы акци кӕмыты цӕуы, кӕмыты ма ацӕудзӕн ноджыдӕр? Сӕрды кӕронмӕ ацы акци кӕндзыстӕм. Кӕнӕ фӕстӕ иуылдӕр скъоламӕ райдайдзысты цӕуын. Иу сывӕллон дӕр нырма телефоны нӕ федтам. Мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ дӕр махимӕ райдайынц хъазын. Ӕнӕмӕнгӕй ирон хъазт дӕр фӕхъазӕм, чепена, ивазӕнтӕ. Мадӕлтӕ, фыдӕлтӕ райдайынц хъазын, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрхъуыды кӕнынц, гыццылтӕ куы уыдысты, уӕд цы хъазтӕй хъазыдысты, уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм. Сывӕллӕттӕ фӕхъазынц, уый дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ ныййарджытӕ та сӕхи куыд фӕдарынц, уыдон хъазын райдайынц? Алы хатт дӕр. О, райдайынц сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ къухтыл сӕ фӕхӕцынц ӕмӕ райдайынц хъазын. Цавӕр хъазтӕй нӕ хъазӕм, алы хъазтӕй дӕр хъазынц махимӕ. Уый тынг хорз хъуыддаг у. Ацы акци цӕуы ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы ӕви ма ӕндӕр рӕтты дӕр? Ома районтӕм миййаг ацӕут? Районты дӕр фӕхъазӕм, фӕлӕ ӕрмӕст кӕртыты нӕ фӕвӕййӕм. Реабилитационон центрты дӕр вӕййӕм, сывӕллӕттимӕ фӕхъазӕм пуртитӕй, обручтӕй. Сывӕллӕттӕ афтӕ бирӕ иннӕ адӕмимӕ нӕ дзурынц, уыцы центрты чи вӕййы. Ӕмӕ мах алы хатт афтӕ фӕкӕнӕм, цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр социализироваться кӕной, ахӕм афтӕ фӕкӕнӕм. Ер ӕрдӕбон национ хъӕзтыты кой скодтат, нӕ? Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ уӕлдай дзы нӕу цавӕр хъӕзтӕй хъазут? Ӕви уӕддӕр национ хъӕзтытӕм се ргом тынгдӕр здахынц, туг скус ӕви куыд у хъуыддаг? Уӕхицӕн цымыдисагдӕр архайынмӕ хъазын кӕцы хъӕзтытӕй вӕййы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕн уӕлдай нал вӕййы. Куы фӕхъазӕм, уӕд тынг цин фӕкӕнынц, сӕ зӕрдӕтӕ барухс вӕййынц. Ӕмӕ цавӕр хъазтӕй нӕ хъазӕм, тынг фӕцин кӕнынц ӕмӕ зӕрдӕрухсӕй хъазынц. Ер уымӕй размӕ ныхас кодтон уӕ комитеты, уӕ организацийы кусӕгимӕ ма афтӕ загъта, нӕ пълантӕ ис дарддӕр дӕр ахӕццӕ кӕнӕм, национ хъӕзтытӕ фӕфылдӕр кӕнӕм. Цы и уӕ пълантӕ уӕхӕд ерма мын ӕй ам зӕгъут студийы дарддӕр? Дарддӕр ма нӕ цӕттӕ кӕндзыстӕм сывӕллӕтты скъоламӕ. Гӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыдонӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм, ома тетрӕдтӕ, ручкӕтӕ, цы сӕ хъӕуы скъоламӕ, ӕмбырд сӕ кӕндзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы, дуканитӕм куы фӕцӕуӕм, ӕрмӕст дуканитӕн нӕ ӕххуыс кӕнынц. Алы адӕймаг дӕр бацӕуы ӕмӕ фӕзӕгъы, мӕ уый ӕмӕ уын ӕй ӕз ратдзынӕн, цӕмӕй адӕмӕн баххуыс кӕнон. Ома нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр нӕ? О, да. Мом арӕхдӕр уӕд цавӕр ӕххуысимӕ ӕрбацӕуынц адӕм? Форма, пъартфелтӕ, ручкӕтӕ, тетрӕдтӕ. Ног дзаумӕттӕ вӕййынц нӕ? О, да. Ер бирӕ дзурын райдыдтам фӕстаг рӕстӕджы ӕмӕ граждайнаг химбарынад кӕй фӕхуыздӕр и не хсӕн, уый. Мой, кӕй зӕгъын ӕй, ӕхсызгон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Чызджытӕ, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ организаци парахатӕй-парахатдӕр кӕна, ӕмӕ уын дзы фылдӕр бархионтӕ уой. Ӕвӕццӕгӕн, сымахмӕ цы бархионтӕ ӕрбацӕуынц, уыдон дӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕнынц, нӕ? Ӕрчызджытӕ, сымах уӕхӕдӕг мызд нӕ исут, иу дзы нӕй, уӕхи зӕрдӕйы хъӕппӕрисӕй цӕут ӕмӕ хорз хъуыддӕгтӕ аразут. Ӕмӕ ма уын хорз хъуыддӕгтӕ дарддӕр дӕр ӕнтысӕд. Абон мах дзырдтам хорз хъуыддӕгтыл, адӕмӕн ӕххуыс кӕныныл тыххӕй ӕмӕ уӕ фӕндӕгтӕ уӕрӕхгонд сымахӕн. Бузныг уын. Йе ахӕм уыди нӕ хорз хъуыддӕгтыл афӕлгӕст. Ай се ппӕтыл иу бонмӕ дӕр нӕ хӕссыдаиккам, фӕлӕ уын а-изӕр цы равдыстам, уыдон-иу цалдӕр кӕд бафӕзмынӕджы фӕуа, уӕд уый дӕр хорз. Мах уын зӕгъӕм, нӕ ног фембӕлдмӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕнынӕй макуы бафӕллайут.